Bonjour à tous, alors aujourd'hui on se retrouve pour un haul Indigo. Je viens tout juste de recevoir ma commande. Je vous laisse avec la suite de la vidéo. Tout d'abord pour ce qui est du délai de livraison, ça a mis à peu près 10 jours. Alors on va commencer tout de suite. Je vous avoue que j'ai un petit peu regardé avant. Alors j'ai le fameux kit Indigo avec toutes les bases pour commencer en vernis semi-permanent. Et après j'ai rajouté quelques petits produits. Je vais vous montrer ça en premier. Alors, une huile à cuticule. Je vous mettrai les prix juste en bas à droite. C'est le parfum Indigo Licious que j'ai pris. En cadeau, il m'avait mis 2 petits caramels. Ensuite, j'ai pris 2 effets. J'ai pris le effet sirène mermaid. Et j'ai pris aussi le effet sirène mermaid Tiffany. Pour ce qui est des couleurs, j'ai pris le Super Duper. Ensuite, le Nevermint. Je suis désolée pour la prononciation. Après, j'ai pris le Summer Licious. J'ai pris la finition super mat. J'ai pris aussi la couleur Ibiza Chill. Et pour finir, la couleur Selfirella. Ensuite, on va passer au kit Indigo, celui que j'attendais tant. Alors, à l'intérieur, il y a un petit dépliant avec tout ce qu'il y a dedans. On a le miroir Effect Foil avec toute la notice de comment l'utiliser. On a un pinceau à nail art. On a un mini cleaner. Après, on a des petits bâtonnets en bois donc pour repousser les cuticules. On a un sambon pour voiture. On a un buffer. Une lime à ongles, donc 100-180. Après, on a des applicateurs pour les effets, qu'il y en a plusieurs. Ensuite, on a une huile à cuticule, c'est la senteur Bloom Gold. 2 effets, donc le effet pixel et le effet sirène. On a une petite serviette indigo, super jolie. Un petit nuancier. On a 200 carrés de cellulose pour dégraisser. Après, on a un primer sans acide. On a la finition Tip Top. On a une couleur, la couleur Popstar. On a la couleur aussi Love Me Tender. On a la minérale base couleur naturelle. On a la protéine base.
Et pour finir, la couleur Julia. C'est un très beau rouge. Et on a la fameuse rose pour dépoussiérer. Elle est très très jolie. Je vais vous montrer les couleurs de plus près. J'espère que la vidéo vous aura plu. Je vais vous faire une petite vidéo très prochainement avec mon avis sur la marque. N'hésitez pas à vous abonner et à me dire des idées de vidéos en commentaire. À la prochaine pour de nouvelles vidéos.